ल सो ल अब एकचोटि फेरि म Good भन्छु afternoon, कसो sir. गुड आफ्टरनुन कसो कसो क्यामेरा अफ रहेछ म सरलाई एकचोटि फेरि भनिदिन्छु। एक्चुअली मेरो क्लासमा चाहिँ क्लास 8, 10, 9 है जुनसुकै क्लास होस् अल अल आर इन क्यामेरा है जम्मै क्यामेरा अगाडि हुनुपर्छ वाइन टेकिङ क्लास इभन स्मलर क्लासेसहरू पनि तिम्रो बहिनीको पनि देखायो होला वाइन दे आर टेकिङ क्लास अल आर अन इन क्यामेरा किन हुन्छ किन चाहियो भनेदेखि वी निड इन्टरेक्टिभ हुनुपर्छ तिमी यहाँ छ कि छैन ती कुराहरू चाहिँ थाहा पाउनुपर्छ हो त्यसको लागि यो क्यामेरा अन गर्नु जरुरी छ है। अब त्यतिकै हामी इन्फर्मल क्लास गरिरहेछौँ नि त सबै अब फर्मल क्लासहरू चलिरहेछ हो त्यही भएर यो सुड बी फर्मल हुनुपर्छ है। ल अब चाहिँ हामी अगाडि बढ्छौँ एटेन्डेन्स पनि भइसक्यो अब यता क्लासको कुराहरू पनि भइसक्यो रेकर्डिङ नै सुरु भइसकेको छ। सो नाउ विल गो थ्रु द क्लास content. Now this is your computer classroom. Just I have told you I have sent actually you see this book will be in your classroom classroom computer I think I have sent there view material computer this yeah this is your recording of class and this is the book your book sir. Now we'll start अब हामी च्याप्टर कन्टेन्टतिर अगाडि बढ्छौँ। computer software, so direct I will run computer software. So up to where we have discussed कतिसम्म हामीले डिस्कस गरिसकेका हो Application. कतिसम्म पढ्यौँ हामीले Function पनि भइसक्यो sir. ल अब अपरेटिङ सिस्टम वी हेभ डिस्कस्ड है अपरेटिङ सिस्टम मैले के भनेको थिएँ फर पिसी वी विल युज विन्डोज भने फर मोबाइल वी विल युज वाट एन्ड्रोइड हो क्या अब त्यसै गरी एप्पलको कम्प्युटर छ भने त्यहाँ आइओएस भन्ने अपरेटिङ सिस्टम हुन्छ है यी कुराहरू चाहिँ हामीले अस्तिको क्लासमा डिस्कस गरेका थियौँ। नाउ विल अप टु विच वाट आर इज फङ्सन भनेर हामीले पढ्दाखेरि कतिसम्म पढिसक्यो भनेदेखि memory management already we have read, processor management we have read, device management we have read or not, device management we have read class no है अब डिभाइस म्यानेजमेन्टतिर अगाडि बढ्ने है यसलाई मैले अलिक फुल स्क्रिन गरेँ फुल स्क्रिन यसलाई क्लोज गरिदिउँ ल सो नाउ विल गो थ्रु दिस मैले माउस पोइन्टर पनि लिइहालेँ ब्लू कलर ठिक छ। So now device management. So device management भनेको के हो what are the different devices in computer anybody can say what are the different devices different components Printer, monitor, mouse, हो के हुन्छ माउस हुन्छ हो के कीबोर्ड हुन्छ हो माउस कीबोर्ड मोनिटर then after other devices also we can connect their speaker okay UPS, CPU. UPS यी कुराहरू चाहिँ UPS त हुन अब यसको पार्ट भित्र पर्दैन बट अल्सो वी आर किपिङ UPS फर वाट फर पावर फ्लक्चुएसन हो के अब यो भयो त्यस पछाडि माउस भयो हो के माउस हामीले युज गर्छ अब त्यस पछाडि हामीले के युज गरे हुन्छ कीबोर्ड माउस भयो मोनिटर युज गरे हुन्छ हो के यी जम्मै कुरालाई चाहिँ के गर्नुपर्ने हुन्छ म्यानेज गर्नुपर्ने हुन्छ कुनै बेला चाहिँ कीबोर्डबाट कमान्ड लिनुपर्ने हुन्छ कुनै बेला माउसबाट कुनै बेला चाहिँ आउटपुट हेर्नुपर्ने हुन्छ हो के कुनै बेला चाहिँ स्पिकर चलाउनु पर्ने हुन्छ हो के यी कुराहरू चाहिँ के भयो यी कुराहरू चाहिँ हामीले चाहिँ म्यानेज गर्नुपर्ने हुन्छ। अब यी कुराहरू कसरी म्यानेज हुन्छ यी कुराहरू कसरी म्यानेज हुन्छ भनेदेखि यी कुराहरू चाहिँ कसले म्यानेज गर्छ प्रोसेसर डिभाइस म्यानेजमेन्ट कसले गर्ने हो त अपरेटिङ सिस्टमले कसले गर्ने हो अपरेटिङ सिस्टम विल म्यानेज द डिभाइसेस है भने अपरेटिङ system coordinates with all devices like keyboard, printer, monitor, mouse, etc. So the operating system helps to manage input, process and output. Main important क्या होता? What is the main important? Input, process and output devices.
All of you can see whatever I have drawn on screen. Yes, sir. ल है भने what is the main its work to manage the input process and output devices. अब जस्तै कीबोर्ड माउस इनपुट डिभाइसेस भयो भने आउटपुट डिभाइस वी हेभ मोनिटर हो किन ल अब अगाडि बढौँ त्यस पछाडि what is this file management. What do you understand by file management? What is the file management? Anybody can, knowing about file भनेको के हो? What is file? In computer we are using different drives okay na C drive use garcha D drive use garcha okay na D drive use garcha त्यस पछाडी अर्को कुन use गर्छ E drive use गर्छ okay na we are using this so many different types of drive G drive H drive pen drive लायो भने H drive देखाउँछ okay na means we are using so many drives तर when you are using this type of partition or this hard disk, then what we'll say in hard disk we'll see these partitions. Then what we can see here, in all drives or in all partitions there will be what? Files. There will be what? Files. फाइलहरु हुन्छ हो सबैमा के हुन्छ फाइलहरु हुन्छ. Then we will manage this file. Operating system will manage this file. ओके न जस्तै अब सिम्पल एक्जाम्पल भनौं सपोज तिमीले 10 वटा फोल्डर बनायो रे clear. Then what you can see folder will be coming in alphabetical order okay na alphabetical order मा arrange हुन्छ नि त आफै clear. अनि त्यसपछि हामीले कुनै काम गरिरहेछ सपोज रेकर्डिङ फाइलको काम गरिरहेछ है या अरु कुनै अफिसको फाइलको काम गरिरहेछ भने कसले चाहिँ म्यानेज गरिरहेको हुन्छ त्यहाँ त which system is managing that all files. Operating system is managing that all files. सबैलाई चाहिँ त्यसले म्यानेज गरेर राखिरहेको हुन्छ द कम्प्युटर ठीक छ. इट कीप्स द रेकर्ड अफ फाइल नेम भनेको जस्तै मैले भने नि अघि 10 वटा फोल्डर बनायो भने उसले के गरिदिन्छ तिमीलाई अल्फाबेटिकल अर्डर मा अरेन्ज गरेर राखिदिन्छ. टाइप व्हाट यू अंडरस्टैंड बाय द टाइप एनीबडी कैन से अबाउट टाइप व्हाट यू अंडरस्टैंड बाय फाइल टाइप Different kinds. Different Kind. different what different types Kind. any one example कुनै एउटा एक्जाम्पल भन्न सक्छ ल सुन है फाइल टाइप भनेको जस्तै व्हाट टाइप अफ फाइल यु आर युजिङ सपोज अडियो फाइल if you are getting audio file then that will be in which format. What is the extension of audio file? Anybody? Audio file को extension के हुन्छ? To only listen voice. To only listen voice. यसको extension के हुन्छ? तिमी कुनै पनि गीतको पछाडी नामको पछाडी हेर्यो भने यस्तो लेख्या हुन्छ .mp3 ओके न. त्यसैगरी if you are using ms word file then के हुन्छ .doc भनेर लेख्या हुन्छ पछाडी है. अहिले अब 10 युज गर्यो भने docx लेख्या हुन्छ त्यहाँ क्लियर नट. if you are using excel file then के हुन्छ एक्सटेन्सन पछाडी के लेख्या हुन्छ xls. अहिले यदि 10 युज गरिरहेछ 7 युज गरिरहेछ भने xlx हुन्छ गेटिङ मी. अब इमेज पिक्चर खाले फाइल छ भने के हुन्छ .img jpeg यस्तो फाइलको नाम पछाडी चाहिँ जोडेर आइरहेको हुन्छ बुझ्यो न यस्तो चाहिँ जोडेर आइरहेको हुन्छ त्यो भनेको के हो त एक्सटेन्सन हो. व्हिच टाइप अफ फाइल त्यो भनेको के हो टाइप हो गेटिङ मी. टाइप भनेको कस्तो फाइल युज गरिरहेको है. अब देन साइज आई थिंक अल अफ यु आर नोइङ. साइज भनेको मेमोरी हाउ मच मेमोरी इट इज taking. Suppose audio is 50 MB then that is MB is what? Hazur. Sir, net is slow. Net is slow. Why Krishna just what happens? She is not here. No, net slow. Begin. Krishna Thapa. Krishna has 2 net no. उसँग त दुईटा वाइफाई थियो भनेर सुनेको थिएँ त म ल. एनीवे सी विल जोइन. वी आर डुइङ रेकर्डिङ अल्सो है नो प्रब्लम. ल अब चाहिँ विल गो थ्रु दिस
ल अब हामी यता बढ्छौँ है। अब फाइल म्यानेज यु हेभ अन्डरस्टुड अबाउट टाइप है। टाइप भनेको के हो, कस्तो खाले फाइल युज गरिरहेछ है। तिमीले अडियो फाइल युज गरिरहेछ और इमेज खाले फाइल युज गरिरहेछ कि टेक्स्ट फाइल युज गरिरहेछ, मिन्स वाट टाइप अफ फाइल। टाइप भनेको के हो, कस्तो प्रकारको है, कुन कामको लागि युज गरिरहेछ, द्याट इज टाइप है। साइज अल अफ युआर नोइङ, साइज मिन्स वाट, मेमोरी। साइज मिन्स वाट, memory. Clear? Then what is location? Anybody can say about location? What is location? Place. Place है, कहाँ सेभ गरेछ, where you have saved, D drive, E drive, F drive, where you have saved आदि कुराहरु चाहिँ कसले म्यानेज गर्छ, अपरेटिङ सिस्टमले म्यानेज गर्दै हुन्छ है। देन another its function is security. Anybody can say about security? What is security? के हो security भने? What is security? Anybody? Security भनेको Protect file. yes, Protect file. protect file, very good है। security भनेको अब without permission you can't use the file, without permission you can't use file or you can't use computer system. Suppose you are on a computer in at if you have kept password, what will happen? It will ask password, no? Yes, login गर्ने बित्तिकै के सोध्या हुन्छ, it will ask password. So that is security purpose. So what is here asking, what is written here? Operating system provide a security mechanism while using computer. Computer use गर्दाखेरि operating system ले security provide गरिरहेको हुन्छ. For example, what is password? Just I have told you about, when you log in your computer it will ask password, no, if you have kept there. Password is used in the system to prevent unauthorized access. Unauthorized access भनेको के हो, अरु मान्छेले या अरु कुनै नजानेको या कुनै गेस्ट आयो, अब he or she wants to use your computer, then without your permission he or she can't use that. Okay ना, त्यसको लागि for that we are keeping was password. Unauthorized user भनेको who do not have authority to use that device, that is unauthorized access or user भनिन्छ त्यहाँ है। ल अब now we will go for these types of operating system. What are the different types of operating system we have? We have two different types of operating system basically we'll use. First is your single user operating system. Single user operating system. Okay ना, अब what is single user operating system? User भनेको के हो? What is user? User भनेको the person who is using computer. Who is using computer, he is known as what? He or she is known as what? User. भने single user भनेको के हो? Single user means that type of computer where only one user can run or where only one user can use that computer, that is known as what? Single user. For example, what type of computer, you will only answer me, what type of computer you are using at home? Single user. Single user. Okay na, there what type of operating system will install? Single user operating system will install there, no, किनभने there only one user will use that computer. ठीक छ। For example, in big industry, big factory, what will happen? There may be multi-user operating system devices. Right? First, we will go through single user operating system. For us, first important thing is single user, because all of us are using personal computer, that is single user computer. Right? What is single user computer? Single user means only one user can use. For example, laptop, palm top, desktop, right? So what we can say, computer system used at home or in office are using which type of operating system? Single user operating system. यसरी हामी भन्न सक्छौं। Clear? Some examples are given. What are these? MS DOS. के छ त? MS DOS, Windows 8, 10 are
some example of single user. Now we are not using MS-DOS. MS-DOS use गरिरहेको छैन. We are using now what? Anybody can say what we are using nowadays? We are using what? Windows. We are using Windows. Right now we are using what? Windows. You used to listen, no? Windows 10, Windows 7, Windows 8. So these are different versions of Windows. Right. Next is multi-user operating system. Multi-user operating system means number of user can use that computer. Generally, when we will go for what? Big computer. Big computer means where there are 100 users, 70 users, 50 users. So when you will go for that, there will be multi-user. There will be multi-user. Multi-user means number of user can use at a time. Hey, what is here? Manage a computer so that the so many user can work at a time. Some what is here given? Multi-frame computer uses multi-user operating. Some example what is given here? Windows Server. Right? Windows Server. Server means what? Where number of computers are controlled. Right? Where it will be controlling number of computers. Server. Right? MBS, multiple virtual storage, are the example of multi-user operating systems. Right? Multi-user operating system को what are the example? Unix, VMS. VMS means vertical memory system. Windows Server. Generally this is the common name. Generally we used to listen this Windows Server. है सर्भर डाउन भयो भन्छ नि त कुनै बेला नेट चलेन भने के भन्छ सर्भर डाउन भयो भनेको वेयर वी आर नेट अर इन्टरनेट इज प्रोभाइडेड द्याट सर्भर है जस्तै गुगलको छुट्टै हुन्छ अरू छुट्टै हुन्छ आफ्नो कम्पनीको हुन्छ हो हैन युट्युबको छुट्टै हुन्छ हो सर्भर डाउन भनेको उसको चाहिँ के हो नेट उसको चाहिँ नेटवर्क चाहिँ डाउन भयो भने है ल अब operating systems can be classified in two types based on the user interface. अब user interface को बेस मा चाहिँ दुईटा different types छ. One is CUI and another is GUI. है सबभन्दा राम्ररी सुन्ने all of you listen carefully. First is CUI. जस्तै हामीले सिंगल युजर को बारेमा यहाँ पढ्दाखेरि अलिकता सरल अलिकता हामीले के पढेका थियौं what we have read MS-DOS Windows 8.10. You have used MS-DOS in class 9. You have read about MS-DOS, no? Anybody can say little about MS-DOS? के पढ्या थियो त त्यहाँ? Lab also you have done, no? Yeah, class no, you have not read, I think. Hey, MS-DOS in class 9 only it is, no? Hey, before you have not read. अब MS-DOS you will be reading. MS-DOS भनेको के हो भनेदेखि ब्ल्याक स्क्रिन जस्तै आई विल जस्ट शो हियर अब जस्तै विन्डो आर राख्यो है सीएमडी हाल्यो भने यस्तो जुन ब्ल्याक विन्डो आउँछ नि यसलाई भन्छ डस विन्डो है सिस्टमको हुन्छ यो अनि पहिला चाहिँ के गर्न मिल्थ्यो भने जस्तै अब इफ यु हेभ टु कपी अर इफ यु हेभ टु पेस्ट अर इफ यु हेभ टु डिलिट व्हाट एभर वर्क यु हेभ टु डु यु हेभ टु राइट हियर कोड यु हेभ टु राइट हियर व्हाट कोड लेखेर चाहिँ लेख्नु पर्थ्यो हो हैन कपी गर्नु छ भने कपी कन भन्ने हुन्छ है यो कमान्डहरु दिनुपर्ने हुन्छ है एमडी कमान्ड आरडी कमान्ड सीडी कमान्ड यस्तो कमान्डहरु दिएर चाहिँ हामीले के गर्नुपर्ने हुन्छ काम गर्नुपर्ने हुन्छ यहाँ पनि देखाएको छ स्क्रिनमा हेर त यस्तो देखाएको छ हैन सो दिस इज व्हाट डस स्क्रिन अहिले भर्खर मैले रन गरेर देखाए तिमीहरुले त्यो नोट गर सबैले कपीमा नोट गर्ने है त्यो जाँचमा आउन नि सक्छ यहाँ नभए नि आउन सक्छ है व्हाट आई हैव टोल्ड यु What is the shortcut to bring MS-DOS window in Windows nowadays? Anybody listening? के भनेको थिए भर्खर मैले के थिच्नु पर्छ once again I am telling है window R ले यो बक्स ल्यायो then CMD भनेको कमान्ड प्रम्प्ट मा जाने हो कमान्ड बेसिस मा जाने हो भने क्लियर CMD भन्छ त्यसपछि हामीले यो स्क्रिन हेर्छौं यही डस स्क्रिन हो है अनि here we have to write command and accordingly we can do so many works है अब कुनै बेला चाहिँ हाम्रो पेन ड्राइभहरु फर्मेट भइरा हुँदैन अनि के हुन्छ how will format through the command
विन्डो कमान्ड प्रम्प्ट हो हैन यो कुराहरु चाहिँ आफ्नो ठाउँमा चाहिँ विशेषता र अवगुणहरु छन् है सो व्हाट विल सी हियर all of you are getting me class Yes, sir. Yes, sir. ल है ल अब नाउ लिसन अब यहाँ चाहिँ के भनेको छ भन्दाखेरि इन दिस टाइप अफ अपरेटिङ सिस्टम फेरि मैले माउस लिए यहाँ इन दिस टाइप अफ अपरेटिङ सिस्टम युजर गिभ्स द कमान्ड युजरले के गर्छ कमान्ड दिन्छ अर क्यारेक्टर टु परफर्म द टास्क कस्तो फर्मेटमा कमान्ड दिन्छ क्यारेक्टर फर्मेटमा कमान्ड दिन्छ ठीक छ द कीवर्ड इज युज्ड to give the command in this operating system. What is used? Keyboard. What is used here? Keyboard is used. Hey, it is less user friendly. It is less user friendly. It is less user friendly in comparison to other operating system. DOS, Unix, Novel Network, etc. are the example of the character user interface based operating system. भनेको मतलब अब DOS, Unix, Novel Network, these are the example. अब whatever you have to give command in this, you have to give command in form of what? Character. And you can't use mouse here. Only you can use what? Only you can use what? Anybody can say what will use for input? Keyboard. Keyboard. Only we can use keyboard. Mouse use गर्न पाउँदैन है. Only you can use keyboard. Getting me? So this is less user friendly. Less user friendly भनेको के हो अहिलेको मान्छेलाई के चाहियो नथाहा भयो भने त्यो डिभाइस चाहिँ चलाउन सकियोस् भन्ने हिसाबले अगाडि बढ्छ हो हैन means if I am not knowing about anything about computer I have to run the computer मैले कम्प्युटर चलाउन सकूं भन्ने हिसाबले अगाडि बढ्या हुन्छ हो हैन त्यही भएर अब चाहिँ के हुन्छ अब DOS बाट कम्प्युटर चलाउने हो भने युनिक्स बाट कम्प्युटर चलाउने हो भनेदेखि अब यु हैव टु नो द अल कमान्ड अब जस्तै कपी गर्नको लागि कुन कमान्ड हाल्ने डिलिट गर्न कुन कमान्ड हाल्ने त्यो कमान्डहरु सबै थाहा हुनु पर्यो देन ओन्ली यु क्यान युज द कम्प्युटर हो त्यही भएर यस्तो यस्तो प्रब्लमहरु चाहिँ आयो रे है युजर फ्रेन्डली हुन सकेन है जो कम्प्युटर पढाएको छ उनीहरुले मात्रै कम्प्युटर चलाउन पाए है बट nowadays what you can see businessman is also using computer teacher is also using computer doctors are also using computer means every field we can see computers are used but if you ask about with doctor about computer he or she can't answer anything related with computer because he or she is not knowing about computer but whatever program they are running they can tell more about that program only yes or no so that is how because of GUI interface why it is happening because this is GUI interface GUI interface means graphical user interface है graphical user interface अब सबैले कमान्ड चाहिँ घोकेर काम कम्प्युटर चलाउँछ भने छैन अब चाहिँ के भयो कमान्ड चाहिँ नदिकन कसरी चलाउने त लेखेर नदिकन कसरी चलाउने so in that case we have got the new concept of GUI graphical user interface so here what we can see we can give command by what by what Clicking on icons. clicking on icons है अब आइकन भने के हो what is icon anybody what is icon Icon. you can see my desktop Yes. you say any two icon I have kept here any two icon This PC, control panel, Adobe, Adobe Reader, Recycle Bin. ल है Adobe Readers है Adobe Reader 8 this is icon of what Acrobat Reader है PDF फाइलहरु हामीले यहाँबाट ओपन गर्न सक्छौं for this we need this Adobe Acrobat Reader है त्यसपछि this PC is icon of what my computer खोल्नको लागि यो चाहियो हो हैन then after this is recycle bin को आइकन भयो हो हैन
Then after this is for antivirus. Kaspersky antivirus को भयो यो सेफ मनी भनेको जस्तै मैले कुनै पनि ब्याङ्कको एकाउन्टहरु म आफ्नो कम्प्युटरबाट या म आफ्नो आइडीबाट खोले भने अब यो मेरो एन्टिभाइरस एक्टिभेट भइरहेछ त्यसले अब चाहिँ उसले के गर्दिन्छ त उसले चाहिँ ब्लक गरिदिन्छ उसले अरूलाई चलाउन दिदैन जस्तै अब सिम्पल एक्जाम्पल भनौं आइकन भनेको बुझ्या छ आइकन भनेको जुन हामीले स्क्रिनमा जुन यस्तो सर्टकटहरु देखिरहेको हुन्छौ नि त्यस्तोलाई के भनिन्छ आइकन भनिन्छ क्लियर ल अब now we'll go forward here after this we'll go through अब icon you have understood so what is GUI interface GUI interface means we can give command we can perform our tasks by clicking click गरेको भरमा हामीले आफ्नो काम गर्न सक्छौं yes or no है Yes. so this is GUI है GUI means graphical भनेको हामीले ग्राफमा कहीं क्लिक गरेर कहीं के भन्छ ड्र्याग गरेर हामीले कमान्ड दिन सक्छौं नि त ती कुराहरु चाहिँ ग्राफिकल तिर ग्राफ सँग रिलेटेड भयो है it uses keyboard as well as mouse in GUI what we can do we can give command through mouse also as well as through keyboard also suppose I have to shut down you can press what alt F4 and you can click in what shut down no yes if I have to close this window alt F4 it will close this window okay na यी कुराहरु चाहिँ हामीले के गर्न सक्छौं कीबोर्ड एज वेल एज माउस वी क्यान युज कीबोर्ड एज वेल एज माउस दुईटै युज गर्न सकिने भयो अनि के भनेको छ व्हाट इट इज सेइङ इट इज युजर फ्रेन्डली किन भयो किनभने युजरलाई सजिलो भयो कम्प्युटर चलाउन ओके न आर यु गेटिङ मी इट इज युजर फ्रेन्डली because it makes us easy hey to run the computer we can run computer easily without knowing anything about computer computer को बारेमा केही थाहा नभए नि हामी कम्प्युटर चलाउन सक्छौं भनेको मतलब युजर फ्रेन्डली भयो yes then ms अब what are this example ms window whatever we are using nowadays 7 8 10 nowadays latest 10 we are using Linux are the example of GUI graphical user interface type of operating system hey nowadays Microsoft Corporation developed GUI based operating system कसले बनाएर छ त who have developed this Microsoft very good Google ले बनाएर छ कति जनाले फेरि Google भन्देला कसले बनाएर छ माइक्रोसफ्टले है ल अब विन्डोज अपरेटिङ सिस्टम्स युजर have increased nowadays as far as possible in every field computer is used no nowadays Windows is a GUI based operating system that controls all activities of computer system हो विन्डोज भनेको अपरेटिङ सिस्टम भएपछि उसले जम्मै कुरा चाहिँ के गर्छ आफै कन्ट्रोल गरे हुन्छ in this operating system the user uses different application program and document display on window so it is named as a window अब यसको नाम विन्डो किन भन्यो भन्देखिन अब कसैले विन्डो भनेको झ्याल भनेर जाने होइन फेरि है इन कम्प्युटर विन्डो भनेको के हो अपरेटिङ सिस्टम अनि किन भनेको छ भन्देखिन यसले चाहिँ जम्मै कुरा it will control all applications it will control all activities of computer system it will use different applications programs and document and why it is said as a window because it will display on window screen like के भनिन्छ window भनिन्छ ओके नि स्क्रिन मा डिस्प्ले गर्ने भयो so it is named as what windows getting me all of you are getting me screen like के भन्छ स्क्रिन लाई window है त्यही भएर चाहिँ यसलाई विन्डोज भनेर नाम दिया हो है अब माउस इज युज्ड टु ओपन अ फाइल शट डाउन अ कम्प्युटर परफर्म डिफरेंट कमान्ड्स इन विन्डो अपरेटिङ सिस्टम माउसले हामीले कमान्ड दिन सक्छौं आजकल हो हैन सो दिस इज used as a input device nowadays हो the user does not need to remember the long command अहिले चाहिँ हामीले long command के याद गर्नु पर्यो if you have to copy any file you have to remember any code no direct what you will do
That you will do right click and copy, and then you will paste wherever you want. Yes or no? Yeah. So this is nowadays we are using computer by clicking, by controlling with mouse. Clicking. Right? Our Windows 10 is the latest operating system nowadays. Before also I have told Windows 10 is the latest operating system whatever we are using nowadays. अब अर्को आयो language processor. What do you understand by language processor? Anybody? Language processor भने के हो? अब यो Machine level language. अपरेटिङ सिस्टमको बारेमा हामीले पढ्यौँ. नाउ नेक्स्ट इज ल्याङ्ग्वेज प्रोसेसर. सपोज कोही एकजनाको घरमा अब यहाँ चाहिँ कोही चाहिँ टुरिस्ट एरियाबाट होला, त्यो अन्नपूर्ण के भन्छ बेस क्याम्पतिरबाट, कोही कताबाट. सपोज तिम्रो घर चाहिँ यहीँ गोर्खामा छ, टुरिस्ट आयो अरे है, जर्मनीको टुरिस्ट आयो है. कसको घरमा आयो भनेदेखि सप्रियाको घरमा आयो अरे टुरिस्ट है. अहिले त के छ, घरमै आउँछ नि त, के भन्छ कुन सिस्टम भन्छ अरे, घरमै होटल बनाउने भन्छ नि, के भन्छ त्यो. अब घरमै आएर अब टुरिस्ट चाहिँ एक दिन चाहिँ बस्ने भयो अरे है साप्रियाको घरमा भने. अब इफ ही अर सी इज स्पिकिङ इन जर्मन ल्याङ्ग्वेज यु क्यान अन्डरस्ट्यान्ड. बुझ्छ नानु? No. अब इफ ही अर सी इज स्पिकिङ इन इङ्ग्लिस यु विल अन्डरस्ट्यान्ड. Yes. Yes. ल if you are speaking in Tamang language, he will understand you. No. If you are speaking in Nepali, he or she will understand. No. No. But if you are speaking in English, he or she will understand. भने अब के भयो भन्दाखेरि अब for understanding purpose, both of you have to use the common language. Both of you have to use what? Common language. For you and for the tourist one, what will be the common language? English. What will be the common language? English. Okay na? अब English चाहिँ common language हुन्छ भने same thing it will happen for computer. Computer को केसमा के भइदिन्छ भनेदेखि computer will understand only which language? Anybody can say? English. Computer will understand English language. Machine language. Machine language. Very good. Excellent. Hey, computer will understand which language? Machine language. Oh, but we are understanding English language. हामीले त English language बुझ्छौँ. Machine language मा 01101111100 हाल्दियो भने के हुन्छ? Will not understand anything, no? हामीले बुझ्छौँ त, बुझ्दैनौँ नि. भने अब समस्या के हो भनेदेखि whatever computer is understanding, we are not understanding. Whatever we are understanding, computer is not understanding. If we are not knowing both language, then we need what? Translator. के चाहिने भयो? Translator चाहिने भयो. भने same thing it will go for computer purpose also है. हामीलाई के हुन्छ? Computer will understand machine language. We are understanding English language. Then what we need in between? Computer also need what? Language processor. त्यो translator लाई के भन्छ? Language processor. अब language processor ले के गर्दिन्छ भनेदेखि कम्प्युटरले बुझ्ने ल्याङ्ग्वेजलाई मान्छेले बुझ्ने ल्याङ्ग्वेजमा कन्भर्ट गरिदिन्छ, और मान्छेले बुझ्ने ल्याङ्ग्वेजलाई कम्प्युटरले बुझ्न सक्ने गरी कम्प्युटर ल्याङ्ग्वेजमा कन्भर्ट गरिदिन्छ. गेटिङ मी? भने उसले के गरिदिन्छ? ल्याङ्ग्वेजलाई कन्भर्ट गरिदिन्छ one form to another format. So it is known as what? Language processor. त्यही भएर त्यसलाई के भनिन्छ? ल्याङ्ग्वेज प्रोसेसर. All of you are getting me? Yes. है भने ल्याङ्ग्वेज प्रोसेसरले के गर्छ? Language, a computer is an electronic machine which will understand binary language, machine language. Okay na? But we are understanding which language? High level language. We are understanding high level language or assembly language, second generation language, assembly language. Right? Then what will happen? Which will convert? This language processor will convert vice versa. Vice versa भनेको के हो?
ल्याङ्ग्वेज प्रोसेसर कन्भर्ट्स द हाई लेभल भनेको हामीले इङ्ग्लिस जुन युज गरेका छौँ त्यो ल्याङ्ग्वेज और एसेम्बली ल्याङ्ग्वेज इन्टु मेसिन ल्याङ्ग्वेज और भाइस वर्सा भनेको मतलब हाई लेभल टु मेसिन ल्याङ्ग्वेज और मेसिन ल्याङ्ग्वेज टु हाई लेभल. All of you are getting me? Yes, sir. Right? So that type of processor is known as language processor. हामी ट्रान्सलेटर भन्छौँ नि हो त्यस्तै. अब जस्तै अब अस्ट्रेलियाको प्रधानमन्त्री र नेपालको प्रधानमन्त्रीको बिचमा कुराकानी भयो होइन, हामी आफ्नो देशको चाहिँ आफ्नै भाषा युज गर्छौँ भने what will be there? There will be translator. को बस्या हुन्छ बिचमा? मध्यस्थकर्ता ट्रान्सलेटर बस्या हुन्छ, हो किन? अब नेपाली र अस्ट्रेलियन दुईटै भाषा जान्ने मान्छेले के गरिदिन्छ, यताको मान्छेले बोलेको भनेको नेपालको प्रधानमन्त्रीले बोलेकोलाई अस्ट्रेलियन ल्याङ्ग्वेजमा कन्भर्ट गर्छ, फेरि अस्ट्रेलियन प्रधानमन्त्रीले बोलेकोलाई फेरि कुनमा कन्भर्ट गरिदिन्छ, नेपाली ल्याङ्ग्वेजमा कन्भर्ट गरिदिन्छ. द्याट इज वाट ट्रान्सलेटर. त्यस्तै यहाँ चाहिँ के भनिन्छ, ल्याङ्ग्वेज प्रोसेसर. वाट विल से हियर? ल्याङ्ग्वेज प्रोसेसर. गेटिङ मी क्लास? All of you are getting me? ल्याङ्ग्वेज प्रोसेसर भनेको त बुझ्यो नि? Yes, sir. भनेको ट्रान्सलेटर हो. ल्याङ्ग्वेज प्रोसेसर भनेको के हो? ट्रान्सलेटर. Translator. ल अब इन ल्याङ्ग्वेज प्रोसेसर वी हेभ टु टाइप्स अफ ल्याङ्ग्वेज प्रोसेसर. वान इज एसेम्बलर एन्ड एनदर इज कम्पाइलर. है, एसेम्बलर, कम्पाइलर र इन्टरप्रेटर हो. तर हामी बढी चाहिँ एसेम्बलर र कम्पाइलरतिर जान्छौँ है. एसेम्बलर एन्ड कम्पाइलर है, या कम्पाइलर इन्टरप्रेटर भन्दा नि हुन्छ. अहिले हामीले एसेम्बली ल्याङ्ग्वेज युज नगर्ने भएर एसेम्बलर खासै युज भएको छैन, बट आई विल जस्ट टेल यु अबाउट दिस अल थ्री है. एसेम्बलर भनेको के हो? द्याट टाइप अफ ल्याङ्ग्वेज प्रोसेसर विच विल कन्भर्ट एसेम्बली ल्याङ्ग्वेज, एसेम्बली भनेको सेकेन्ड जेनेरेसनको ल्याङ्ग्वेज, इन्टु मेसिन ल्याङ्ग्वेज और मेसिन ल्याङ्ग्वेज इन्टु एसेम्बली ल्याङ्ग्वेज हो. त्यही भएर यहाँ हेर त, यहाँ चाहिँ कुन ल्याङ्ग्वेज छ? एसेम्बली ल्याङ्ग्वेज. हियर विच ल्याङ्ग्वेज? मेसिन ल्याङ्ग्वेज. यो दुईटैको बिचमा को बसेर छ? ल्याङ्ग्वेज प्रोसेसर. यसको नाम के छ? वाट इज द नेम अफ दिस ल्याङ्ग्वेज प्रोसेसर? के नाम छ नानु? वाट इज रिटन हियर? के नाम दिएर छ? एसेम्बलर. के नाम दिएर छ? एसेम्बलर. गेटिङ मी?